Lamore last hour a bhí an de Saharn Gani an Iris hí Gma ar fphobal na Gaeilge margheall ar rian in éireachtaí agus gur gohfuil an DUP inis feige ganas ar an daran agus mó a bhfuil curmí orthú híh chur cin na Gaeilge dá sin an rinn pobl a bheits freagrachtas an muoinú thuí as dáras na Gaeilge an agras tras tuain a bheits freagrachtas an stratas fi blian an Gaeilge atá fanna le fuiimhú féimiis agus neart rudí eile. Comáile sin dar nóid sa rinneis tá taiada a gine lé le heire an DUP a bhíon ládraach a bhíon bra abalta agus bra sásta an si anú agus cinsi ní férathe thógáil a gine chur an cin na Gael scoíachta. Couplela eile a bhí gin ar bhíon an tíhain dearnach go gin an fi dána go mé bula Gael scoíachta Chat Region Channel agus go mé teanga bhhain a churrás mar críomhar do ge KSA ó thuí. Be dúnain roiinis an da eileh sin an wit má cummáid le céan na fad bhaíthe maidir le choreacht céist látí na Gaelscoilna céiste maidir le Saint Rick an Idirthe agus muoinú de achhaí agus asan agus an so be treidirna an leogín sin agus cummáile sin darna ar an lá ba idir allhhargéime dúí nar lú céist cartatanga céist an commissioner a Gaeilge céist na reachtaíachtatanga curvhaim na reachtaíachtatanga in on óráid Oíon fartí ar an sahar fá. So drach lá go pointse in sa bheith just gromaidir súla bhád níos mó, bhí maidir súla le heireachtaí, bhí maidir súla na tagartí beidir amscala maidir le capú an commissionera agus níor hanig sin an tosaí. Ach tosaí an obair aniu, hasí an obair aniu agus ben maidir trid le haid na cartatanga sin de mar himime an tosaí.